Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai leh bon lawˬ-a veuˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 28 te leh 34 leh hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 28 te leh 34 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ laˬ leh, yawˇ hui tawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a shiˍ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ hkawˇ uiˍ leuˉ ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Uiˍ leuˉ ve teˇ maˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, na sheˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ leh, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi nyiˇ hkawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Cawˇ ve yoˬ, Saˍ laꞈ-oˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, yawˇ maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ ve tehꞈ nawˬ k'oˆ ve lehˬ hteˇ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nyi ma hk'a peu-eˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ haꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve lehˬ, aˬ miˍ tuˉ tanˇ ve hk'a peu-eˬ leh tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, yawˇ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ htaˇ, Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ na nyi maˇ haˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo mui leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hui ha lehˬ laˇ? G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ vuiˇ k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ laˇ? Yaꞈ nyi G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ geh te chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, k'awꞈ peꞈ nyiˉ suh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ-a ve chaw maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ la ve htaꞈ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Maˇ vuiˇ k'oˆ ve chaw maˇ gaˬ sheˍ ve aꞈ k'oˆ ve, liꞈ awˬ-a yoˬ te ve k'oˆ ve chaw maˇ awˬ sheˍ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ? Ca taw maˇ vuiˇ k'oˆ laˇ k'o maˇ gaˬ sheˍ ve, maˇ chehˇ sheˍ ve, liꞈ awˬ-a yoˬ te ve k'oˆ laˇ k'o maˇ awˬ sheˍ ve. Ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ vuiˇ maˇ neˇ chehˇ ve chaw maˇ heˆ leh, awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh, yonˍ ve chi awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ngaˬ hui kaˇ jaw ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaˇ jaw ve leh ngaˬ hui shiˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve aꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Kaˇ jaw ve mawˬ jaw ve aꞈ maˇ shuˍ. Mawˬ jaw ve kaꞈ hpuˇ jaw ve aꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn kaˇ jaw ve maˇ heˆ, shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ g'a tuˬ loˍ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 34 leh 40 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 28, 34 yaꞈ shi ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo, Hpaˍriˍsehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ hkawˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve le tehꞈ ca na la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, peuˬ k'o nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e le awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve tehꞈ, uiˍ jaˇ ve lehˬ chi nyiˇ maˬ ceh yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ k'o choˬ kaˬ lo ceh dehˬ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ chi, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve chi cawˇ jaˇ hteˇ jaˇ ve, nawˬ aꞈ k'oˆ ve ngaˬ htaˇ hkanˍ ve yoˬ le. We stand with Daw Aung San Suu Kyi k'oˆ ve hk'e, we stand with Jesus. Ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hpawˇ lo chehˇ ve yoˬ tehꞈ chi hpaˇ k'oˆ ve, nawˬ hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ ve yoˬ. Cawˇ a ve nawˬ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha g'a haꞈ leh, chaw yaˇ kaꞈ g'a haꞈ ve, chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ htehˍ ve, chaw chi teˇ g'aˇ le, k'awꞈ htehˍ keu ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ, tuˉ tanˇ piˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'a lehˬ dawˇ nyi a leh yawˇ hk'awꞈ laˇ ve law. Chi pa taw nawˬ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e ceh ceh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ leh na g'a ve chaw aꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ vuiˇ, awˬ paˇ neˇ lo chehˇ a k'oˆ piˇ ve. K'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ paˇ neˇ lo maˇ heˆ, maˇ vuiˇ maˇ neˇ lo maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo awˉ lawˉ peu ve ka naˉ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh ca na nyi la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ Yuˇdaꞈ chaw ve oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ vawˆ ciˇ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ yoˬ. Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve teˇ moˍ chi awˬ Hpaˍriˍsehˇ aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ liˇ k'awꞈ heh leh, Moˉseˍ teh taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ce ka ve hk'e le, mvuhˇ law miˬ law, maˇ kawˆ k'o နိုင်ငံရေး kaꞈ te ve chaw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve chaw suhˍ chi g'aˇ ve Sanhedrin k'oˆ ve council awˬ hk'aw lo kaꞈ, Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ laˇ k'o Liꞈ hpu shiˍ ve, Saˍduˆkehˇ k'oˆ laˇ k'o Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve na g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e ngeh chaweh nyi ma awˬ hk'aw lo na g'a taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ hkawˇ lehˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve le k'o na ve, ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ, chi ve a Yeˍsuˆ lehˬ nyiˇ hkawˇ ceh tiˉ k'awꞈ te yaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yuˇdaꞈ ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, 613 hkawˇ k'awꞈ te tawˆ taˍ ve ceˇ. 1665 nyi, 365 ceuˬ maˇ g'a te. 248 ceuˬ g'a te ve k'oˆ leh k'awꞈ pehˬ ve ceˇ, g'a te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a te ve chi hk'e ve k'oˆ leh, a teˇ sheˆ k'awꞈ pehˬ leh awˬ liˇ chi ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ vawˆ ciˇ leh te laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ htaˇ, 10 hkawˇ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Moˉseˍ ve awˬ liˇ aꞈ cuˇ leh yawˇ hui k'awꞈ pehˬ tawˆ taˍ ve 613 hkawˇ ve chi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ hkawˇ a ciˉ uiˍ ve le? Hk'aˬ ve teˇ hkawˇ a yiˇ maˇ uiˍ ve le? Hk'aˬ ve teˇ hkawˇ maˇ na kaꞈ hpehꞈ ve le? Hk'aˬ ve teˇ hkawˇ maˇ na k'o maˇ hpehꞈ ve le? Chi hk'e te ca fuiˍ la ve naˉ, Yeˍsuˆ htaꞈ caˇ nyi gaˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh cuˇ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw nawˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oꞈ. G'uiˬsha awˬ chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw chi teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ g'a haꞈ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o awˬ hk'aw leh oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ g'a te hk'awꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ maˇ g'a te hk'awꞈ, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve. Chi hk'e k'oˆ leh awˬ liˇ piˇ laˇ paˍ-oˬ, Hpaˍriˍsehˇ maˇ heˆ, Saˍduˆkehˇ maˇ heˆ, ngaˬ G'uiˬsha yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ca na nyi la ve chaw chi htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te hk'awꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ jaˇ ve, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve cawˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htawˇ hkanˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Yawˇ bon teˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ tuˉ tanˇ tuˬ ve aꞈ kehˉ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Hoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve, tuˉ tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ htehˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve a kaꞈ le, chi hk'e te ve k'awꞈ htehˍ ve, liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ dehꞈ na g'a taˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve, na g'a ve, maˍ puiˉ ve ceh tiˉ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ a ve chaw ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Maˍ kaꞈ maˍ puiˉ jaˇ. Liꞈ hpu k'oˆ ve a kaꞈ maˇ ka k'ai te leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ g'a ve, teˇ naˍ liꞈ mui ve, nyiˇ naˍ liꞈ mui ve, shehˆ naˍ liꞈ mui ve, hk'aˬ mawˇ mui kaꞈ mui maˇ bvuhˆ lawꞈ lawꞈ maˍ puiˉ sheˆ puiˉ ve, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, maˍ paˍ sheˆ paˍ hk'a biˇ ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ bon cuˇ yiˍ g'a ve yoˬ. PhD k'oˆ laˇ k'o, awˬ hk'ehꞈ leh-oˬ ve naˆ yawˇ shiˍ-a ve cuˇ yiˍ, bon cuˇ yiˍ mvuh jaˇ-oˬ ve, le PhD kaꞈ g'a ve cawˬ ve, degree g'a ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve, doctor nyiˇ shehˆ maˬ g'a ve shaˍ laˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, shiˍ ve teˇ ceuˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shiˍ ve puiˉ ve leh maˍ g'a ve ceh tiˉ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ baˬ hpawˇ lo ceh chehˇ-a ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn shiˍ ve ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve ceh awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ Liꞈ hpu shiˍ jaˇ laˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ k'ai ve. Oˇ, Liꞈ hpu shiˍ jaˇ, oˇ, bon maˍ puiˉ jaˇ, oˇ, saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ g'a k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ bon awˬ shinˉ g'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, peuˇ daꞈ jaˇ ve mehˬ. Tawˇ hkawˇ chi nyiˇ maˬ Liꞈ hpu shiˍ leh saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi, dawˇ law kuiˬ gaˬ ve leh maˇ gaˬ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ k'o, saˍ laꞈ ceh hpehꞈ ve awˬ bon maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ chi, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la g'a ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo ceh shiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chehˇ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Henˇ chehˇ ve yoˬ. Shiˍ la tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Puiˉ la tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ ve jawˬ ve na yuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a leh piˇ lawˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw gaˬ-e htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ bon hpehꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve ceh, na g'a ve ceh, k'oˆ puiˉ yaw puiˉ maˍ puiˉ sheˆ piˇ puiˉ ve ceh tiˉ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ te taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shiˍ ve, Yeˍsuˆ maˍ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ shuiˉ leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve ceh, na g'a ve ceh maˇ hpehꞈ. Awˬ leh maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ shehˍ ve chaw laˇ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ jaˇ ve chaw laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ, awˬ liˇ ceh maˇ g'a hpehꞈ. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka nehˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a maˍ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Aˉ hk'aw lo chehˇ a htaˇ kaꞈ chi ve htaꞈ g'a maˍ ve, kanˉ te chehˇ a kaꞈ yaꞈ k'aw k'ai htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi g'a dawˇ nawˇ a ve, Nawˬ hui leuˆ la dawˇ k'o, laꞈ sheh suh aˉ poꞈ liꞈ hpu taw bvuhꞈ dawˇ ve teˇ hpaˍ te hpeh yuˬ a taꞈ, aˉ poꞈ laꞈ teˇ suh keu taꞈ, naˍ k'aˍ pui a suh bvuhꞈ nehˉ taꞈ, yehˬ miˉ hpeꞈ a suh bvuhꞈ nehˉ taꞈ, tawˆ e kaꞈ loꞈ la kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ hui nawˇ piˇ k'oˆ leh, chi hk'e g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui chi a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ leuˆ e tuˬ awˬ pon yehˬ a suh bvuhꞈ nehˉ ve, veuꞈ k'aˇ a suh bvuhꞈ htiˇ a ve kaꞈ, veuꞈ k'aˇ awˬ hk'aw ceh cawˬ leh yehˬ awˬ hk'oˆ lo ceh cawˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ keu piˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pa e g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a dawˇ haˍ chehˇ ve, yaˇ ehˉ htaˇ tiˉ k'o haꞈ maˇ bvuhˆ. A ciˉ uiˍ a laˇ k'o laˇ hk'e yoˬ g'a kawˆ ve, miˉ chaw kaꞈ hpeh teh a maˇ hpehꞈ. Teˇ hkui e yuˬ k'oˆ aˉ k'o kaꞈ, aˬ moˍ teˇ hkui k'o maˇ mawˬ laˇ oˬ ve, chi hk'e ceh ceh haiˬ ve awˬ tcuhˉ yaw hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la ve chi a htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ maˍ. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve chi a, ngaˬ hui awˬ to pui mawꞈ k'aw maˍ piˇ ve ceh mehˍ. Ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ maˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ chi maˇ piˇ g'a k'o, ngaˬ hui yaˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ piˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e kaꞈ bon lawˬ maˇ lawˬ gaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ bon maˇ lawˬ gaˇ k'o k'o, hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw, buiˇshaˆaˉnaˆ cho ve yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ keu taˍ ve pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lonˉ teh taˍ laˇ ve, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ le Haˍleˍluˆyaˇ k'oˆ ve laˇ, Aˍleˍluˆyaˇ k'oˆ ve naˍ, ngaˬ Aˍleˍluˆyaˇ k'oˆ kaˇ leh Haˍleˍluˆyaˇ k'oˆ k'a ve nuˇ hkawˇ yehˬ k'a ve, Aˍleˍluˆyaˇ, Haˍleˍluˆyaˇ k'oˆ ve chaw Heˍbrehˇ hkawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ g'aˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve chaw yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve, chi ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh laˇ yoˬ. Yawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tcuh gaˇ ve. Chi pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ hui G'uiˬsha maˇ g'a cawˬ piˇ. Ngaˬ ve awˬ meh k'oˆ ve kaꞈ nawˬ hui hk'aˬ gaˬ hk'aˬ yehˇ gaˇ kuiˬ maˇ g'a yehˇ maˇ g'a k'oˆ guiˇ. Maˇ heˆ laˇ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ g'a shiˍ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ nawˬ maˇ g'a pui. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve chi hk'e te, G'uiˬsha awˬ chi ve htaꞈ ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ a leh, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ de piˇ le k'o, nawˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve, na yuˬ chehˇ ve k'oˆ leh, nawˬ hui awˬ pa awˬ e aꞈ te piˇ cawˇ ve k'o, maˇ te piˇ piˇ te leh, nawˬ hui awˬ pa awˬ e aꞈ te piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ kawˍ baˬ-oˬ ve mehˍ. Awˬ pa awˬ e aꞈ k'oˆ piˇ kawˍ baˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ-oˬ ve k'oˆ ve ceˇ. Awˬ pa awˬ e aꞈ te piˇ tuˬ ve awˬ bon chi G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ-oˬ pa taw, ngaˬ pa ngaˬ e nawˬ htaꞈ ngaˬ te laˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ leh, nawˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve nawˬ hui chaw heˍ paˍ chi ve kaꞈ maˇ te cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o awˬ pa awˬ e kaꞈ haꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chi maˇ g'a caˇ, maˇ g'a tiˇ pehˍ, maˇ g'a dawˆ pehˍ, suhˉ maˇ g'a te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ chi le. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw haꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw haꞈ k'oˆ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1, 26, 27 awˬ hk'aw lo, hkeuꞈ ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˬ k'o, yawˇ te hpanˍ ve chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te, ha daꞈ pehˇ daꞈ te. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve naˍ naˆ k'oˆ ve chaw hk'a shuˍ-eˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ caˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ heˆ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve hk'e le, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ haꞈ ve, Maˍ haˍ leh maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw k'o, shawˍ baˬ piˇ ve. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve chaw mawˬ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, maˍ haˍ jaˇ, maˇ na yuˬ puiˉ ve haiˬ jaˇ, haˉ k'ehꞈ taˇ chehˇ, maˇ nyi gaˇ, maˇ mawˬ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leh chi hk'e te laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ hinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ a law. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi baˬ cawˇ ve laˇ. Hk'awˍ lawˇ kuiˇ baˆ g'awˆ baˬ hpehꞈ kaꞈ, yaˇ chaꞈ yaˇ chiˆ yaˇ kuiˇ baˆ teˇ hpaˍ g'awˆ baˬ maˇ g'a. G'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a maˍ g'a sheˆ piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve. Chi hk'e ve a kaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi maˇ ga leh chiˇ baˬ leh G'uiˬsha htaꞈ bon te chehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve a ca k'awꞈ shawˍ k'o, maˇ hawˍ sheˍ law. Ca taw Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ daꞈ awˬ daꞈ g'a te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laꞈ ka k'oˆ ve chi chaw yaˇ laiˉ g'aˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve hk'e laꞈ ka k'oˆ chi chi hk'e le te-a ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo cawˬ-a ve teˇ maˬ pehˬ k'awꞈ lawˬ huiˍ-e ve teˇ maˬ. Mvuhˇ hpe lo cawˬ-a ve k'oˆ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha leh ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te ve, chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ chehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, pehˬ k'awꞈ lawˬ huiˍ-a ve teˇ maˬ chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, chaw yaˇ chaw chaw fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Shu aꞈ kehˉ daꞈ leh shu aꞈ kehˉ biˇ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ suhˉ jehˬ lawˬ lawˬ daꞈ kehˬ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi chaw maˇ awˬ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ lo jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi maˇ awˬ ve yehˇ ve teˇ maˬ lehˬ, htoꞈ ma le, win-win theory. Nawˬ kaꞈ g'aˇ ve, ngaˬ kaꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ htaˇ, nawˬ kaꞈ g'aˇ ve, ngaˬ kaꞈ g'aˇ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ maˇ na g'a, htaꞈ ma k'oˆ ve lehˉ dawˇ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ maˍ ve liꞈ henˇ yaˇ kaꞈ maˇ na g'a. Chi pa taw saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ ve yoˬ. Nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ kuˬ hkehˍ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ geh laꞈ k'oˆ awˉ daꞈ. Ngaˬ laꞈ k'oˆ teˇ pawˆ awˉ pfuhˍ g'a k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ hinˉ piˇ laˇ. Nyiˇ pawˆ awˉ pfuhˍ g'a k'o, nyiˇ hinˉ piˇ laˇ. Hkehˍ daꞈ ve yoˬ. G'aˇ G'uiˬsha taˆ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ tawˆ leh, saˍ laꞈ geh teˇ geh laꞈ k'oˆ awˉ daꞈ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ zuhˆ vaˇ laˇ ve saˍ laꞈ maˇ g'a te a taˇ paiˍ shuˍ teˇ hinˉ. Teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ paiˍ ve nyiˇ hinˉ le. Shehˆ hinˉ awˬ hinˉ ngaˬ hinˉ tehꞈ teˇ meunˍ gaˬ-oˬ. Yaˇ nehˬ chi awˬ k'ehˉ tehꞈ saˍ laꞈ nawˬ ngaˬ g'aˇ law leh k'oˆ ve naˉ, yaˇ nehˬ g'aˇ leh ha lehˬ ve naˉ, saˍ laꞈ sho law. Saˍ laꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ ngaˬ maˇ g'aˇ tcuh laˇ-oˬ leh, nawˬ ngaˬ maˇ g'aˇ tcuh laˇ-oˬ leh k'oˆ htaˇ, yaˇ nehˬ chi dawˇ nawˇ la ve, saˍ laꞈ awˉ piˇ-a ve, paiˍ ve yoˬ. Teˇ hinˉ, nyiˇ hinˉ, shehˆ hinˉ, awˬ hinˉ, teˇ meunˍ gaˬ-e ve yoˬ. Yaˇ nehˬ kaꞈ teˇ meunˍ g'a ve, saˍ laꞈ kaꞈ teˇ meunˍ g'a ve, a shu g'a le. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve chaw yaˇ teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ kaꞈ taˇ g'aˇ tcuh, yawˇ kaꞈ taˇ g'aˇ tcuh, nawˬ kaꞈ taˇ g'aˇ, ngaˬ kaꞈ taˇ g'aˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ lehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, chi hk'e le ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ g'aˇ leh yawˇ sho chehˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ paˇ awˬ neˇ ceh ve chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ. Chi pa taw chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ chi maˇ g'a cawˬ tuˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aꞈ te tuˬ loˍ ve law. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 17 leh 22 awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ chi hpaˇ Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve, Daˍviˆ Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Nawˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw a taˇ tiˇ pehˍ, chaw pa taˇ te maˇ. Shu htaꞈ maˇ heˆ, shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, nawˬ pa ve htaꞈ yawˇ yawˇ a te k'oˆ leh, chaw yaˇ chaw chaw te cawˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi pa htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ tanˬ leh chi htaꞈ te biˇ peuˬ-oˬ. Yaˇ nehˬ k'oˆ ve chaw 13 hk'awehꞈ htaˇ ve a k'oˆ ve a. Yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ te biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ nyi leh ha k'aˉ jaˇ ve pa, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ law. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh lawˬ. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve mawˇ jeˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ kaˬ lo teh laˇ tuˬ ve k'oˆ piˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ hkaꞈ tanˬ leh hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi hpaˇ chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ, shu loˍ ve, shu meuꞈ ve, shu haꞈ ve, shu tuꞈ hkanˍ ve, shu haꞈ ga piˇ k'oˆ ve yawˇ maˇ te. Yawˇ cawˬ ve chi ngaˬ ca g'a ve, ngaˬ awˬ pon hpehꞈ ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tuˍ ve, neˇ ve, tsuhˆ ve, maˇ taˇ maˇ luˬ maˇ ga piˇ gaˇ ve nyi ma chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hkawˇ maˇ na leh k'oꞈ e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve haˍ jaˇ ve yoˬ. Kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'awˬ naꞈ hkawˇ hk'aw loꞈ e ve lehˬ sha tuˬ yoˬ. Paw sha ve chaw teˇ g'aˇ nuˇ kaˬ lo loꞈ e tuˬ ve haˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ a kaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ te k'o, Kaˍlaˍoˆ g'awˬ naꞈ hk'aw loꞈ e ve sha kaꞈ, chi hk'e hpaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve maˇ sha tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi biˇ jaˇ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo gaˬ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ htaˇ, ceˇ cawˬ shaˍ teˇ g'aˇ bon maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ dawˬ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ cawˬ, loˍ ve cuˇ ve maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ g'a lawˬ ve, teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ hpehꞈ lawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve mvuhˇmiˬ nawˬ hui maˇ chehˇ gaˇ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, oˇ ngaˬ hui hk'aˆ jaˇ lo chehˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ naˬ chehˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, yehˇ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve chaw, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o leh bon maˍ piˇ ve ceˇ. Chi hk'e te maˍ piˇ peuˬ leh bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon k'aˇ teˇ g'aˇ chi lehˬ ca g'uiˇ nyi ve, ca g'uiˇ nyi leh oˇ mawˬ a ve pa taw yawˇ hk'a dehꞈ te piˇ a leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ceˇ. Ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ caˇ peuˬ. Ngaˬ lehˬ oˇ mehˇchawˇma yehˬ lo k'ai ca nyi ve, caꞈ hk'a maˇ cawˬ law caꞈ hk'a vuiˬ keu aˉ piˇ ve, naˍ manˇ maˇ cawˬ law naˍ manˇ shaˍ chu vuiˬ tehˉ piˇ ve, naˆ tsuhˇ kuˬ tuˍ hpfuh maˇ cawˬ law hpfuh baˬ lawˬ aˉ piˇ ve, loˍ ve hk'a peu-eˬ te aˉ piˇ ve, po htawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve hk'e yoˬ ngaˬ nyi ma sha ve tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ ga daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ te daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ law. Liꞈ hpu shiˍ paˍ Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chi hk'e ceh ceh shiˍ k'oˆ leh, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ k'oˆ piˇ ve chaw, ha lehˬ hkawˇ lehˉ dawˇ leh maˇ heˆ law. Shiˍ a ve ceh maˇ na yuˬ leh maˇ te pa taw, oˇ chi ve lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ k'aw jaw hk'oˆ lo chaw nyiˇ moˍ pehˍ tuˬ yoˬ. Lehˬ, laꞈ sha teˇ moˍ, laꞈ mehˍ teˇ moˍ, teˇ moˍ, yawˬ ehˉ teˇ moˍ, aˉ cheꞈ teˇ moˍ hk'e te pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, miˬguiˬ, 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon gu teh taˍ ve chehˇ kuiˬ lo ca chehˇ law k'oˆ leh, laꞈ sha paˉ hpawˇ lo chehˇ ve yawˬ ehˉ ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ nawˬ awˬ caˍ laˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ htaˇ iˉ kaˆ taw laˇ ve, naˬ htaˇ nyi laˇ ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ ca nyi laˇ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ htaˇ feuˉ laˇ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ ca haꞈ yuˬ la ve, chi hk'e k'oˆ leh chaw pawˆ teˇ moˍ tu caˍ la ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ meuꞈ ve, nawˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve, nawˬ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, nawˬ naˬ ve, nawˬ htawnˍ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ a kaꞈ shiˍ a kaꞈ maˇ te laˇ ve hk'aˬ htaˇ le tehꞈ na htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 25 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ te piˇ k'o, ngaˬ maˇ te laˇ. Ngaˬ haꞈ k'o, yawˇ hui kaꞈ g'a haꞈ ve. Nawˬ hui awˬ ngaˬ haꞈ ve k'oˆ ve, yawˇ hui maˇ haꞈ. Chi pa taw nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hk'ehꞈ leh teˇ cawˬ ve maˇ biˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw laˇ chehˇ ve chaw yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yehˬ miˉ hpaw laˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Mawˬ laˇ k'o, taˇ hoˆ tiꞈ a piˇ haˆ hpaw leh loꞈ e tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16 ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a haꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ leh co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ htaꞈ taw yawˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ ve mawˇ htoꞈ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ liꞈ bon aꞈ maˇ law lehˬ leh mawˇ htoꞈ chi aꞈ g'aw chehˇ na, maˇ g'aw chehˇ na maˇ shiˍ naˉ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw ngaˬ te ve kanˉ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ te ve kanˉ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu a shawˍ baˬ mawˬ le. Yeˍsuˆ a shu a fuiˍ baˬ mawˬ le. Chi pa taw ngaˬ te ve kanˉ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve kanˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw henˇ ve hk'a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve hk'e le. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ pawˆ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve hk'e teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi shinˉ nyi bon lawˬ peuˬ aˉ k'o, maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi taˇ vaˇ laˬ aˉ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o maˇ laˬ ve, bon yehˬ hk'aw lo tawˆ e ve awˬ yanˇ te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ bon k'awꞈ laˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ gaˬ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ yanˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ pawˆ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ teˇ nyi le le nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve le. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma uˉ peunˍ chehˇ le. Nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ Awˬ ha hpu hk'aˬ ma sheh k'ai chehˇ le. Oˇ ve htaꞈ na yuˬ leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ e chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ, maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ peuˬ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ peuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve hawˉ lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ vuiˇ chehˇ ve chaw maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ a ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ teˇ nyi le le hkanˍ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la ve htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ leh uˉ peunˍ tcuh ve hk'e le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tcuh leh, teˇ nyi le G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh awˬ bon te laˇ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ.